Moi la life te ekta problem ase ki bhabna tu kure, etu hoile bi muk pa olabo napare ki manu ke propose kura. Etu karne kiman jun heartbreak la status thali na ase apni khan. Tui la life to hodai khushi pa thakibo bole na. Moi ke huti lobi. I am single. So hello sathi khan, etu dunia te puisa nathaki kena nohoile ba puisa kineka kamabo kena bhabna thakan apni khan chinta nokuribi. Ki huni lobi aru jani lobi. Tui ekta kidney pra jinda thakibole paribo. Etu to Ishwar bi acha kobo ami jane. तू समझा? हाँ। नहीं, तू समझा नहीं। नहीं, मैं नहीं मानता। पैसा ही पैसा होगा। Moi tui nathaki na khumabole napare, moi tui ke nasai kena khumabole napare, moi tui ke nathuri kena khumabole napare. So, I love you so much. Sorry, my phone. So hello guys, apni khan te ekta request ase ki ajikali olop hoshiar pa thakibi. Ajikali la hawa pani kiman bi biya ase aru ajikali la bimar hunibole naam tu iman bhal bhal ase, etu hoile bi etu bimar bishi biya ase. Etu karne olop hoshiar pa thakibi. Jodi apni khan te bimar hoi jaise nohoile ba lagi jaise koile tu moi la video ke kunba sai dibo aru moi ke kunba like kuribo. Yeah, boy. नहीं, झूठ बोल रहा है। और 50 रुपया cut over acting के वजह। हम मालूम है, तेरे बाप को मत सिखा। Chalo thik ase, kuri lobi tui la khushi ki moi ke pasand nathaka. Mili lobi, thaki lobi, moi tu ki? Moi tu alag huti lobo. बहन डर गई, बहन डर गई, बहन डर गई। मेरे को तो ऐसा धक धक हो रहा है। अरे मैं क्या बताऊं, मैं क्या बताऊं, मैं क्या बताऊं? Baba pa koi ki ajikali pa love marriage nakuribi. Ma pa bi koi thake ki ajikali pa love aru marriage nakuribi. Hoile bi tahan najane ki moi pa khushi pa manu ke friends request kura ke tak bi tahan accept nakure. Confuse hui ase ki manu khan kile break up hui thake. Confuse hui ase ki manu khan kile heartbreak la upload kuri thake. Moi ke sabi, bisarile tak bi napai. So hello sathi khan, kiman jun moi ke sai ase aru kiman jun moi ke khushi pai ase, apni khan sai ekla nasabi, like bi kuri dibi, share bi kuri dibi, aru follow bi kuri dibi. Ki moi iPhone kinibole la sapna te ase, moi kidney bikabole mon nai. मुझे फॉलो कौन करेगा? पैसा बर्बाद बहनचोद। क्या करे जा रहे हो बे? क्या करे जा रहे हो यार? Aru ekta kotha ki, thank you so much. ये क्या है? Last tak sai dia karne. Aru jodi moi la video bhal lagise, khushi paise koile to like kuri dibi aru share bi kuri dibi. Aru notun manu thakile apni khan bi moi la video bhal lagise koile to niche te subscribe kurina thakibo, tate white white kurina tapai na rakhibi. Kile koile moi la next video tui la phone, tui la YouTube te moi agi te pai jabo. Etu karne enekai to alchi nohoi jai kena hodai morom dangor support logote ena rukhi thakibi koina etu bi janai di ase. And once again, thank you so much and see you next video. Bye. Thanks. Love you.